Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 55, versikulo 22. Ikamang mo dagiti parikot mo iti Apo, ket ikaluya na kanto. Di na ipalubos ang maparmek ti naimbag a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apo, adtoy kami asa nga pamilya. Agdaydayaw, ken agyamyaman, gapo kada giti nabuslon a parabor mo kada kami. Kanayon kadi nga isurom kada kami. Ti sipupuso nga agdayaw, ken agyaman ken ka. Gapo tanaggapo amin ken ka. Dagiti adu, ken nabuslon a parabor a mauawat mi. Ket sapay la kuma, tagtultuloy dagitoy. Ket ikarimi met, nga agbalin kami anasayaat kadagiti tattao nga agkasapulan. Amen. Nalpas kayo ka din ang nagkararag, tatang? Uhan, Marihan, anak ko. Katda kayo. Nalpas kayo na nagkararag? Nalpas kami matan, tatang. Alang harudan, mapantayon. Rumwar tayon diti simbaan. Ala, umay kayon. Katgaputan na buslon man ang tinaapit tayo ita. Intay mang restaurant. Ay katuan lakay. Sige, mapantayo iti restaurant. Pasikat kiti dagita ka Aruba. Di pa'y lagat mapesti amin dagiti mula da. Tapno awanin ti maikarit da. Ay surun kaun. Anya ka di manen ay ati pagpupudutam lakay. Apay ka di manen atuman na butob ka dito Arubayan. Kasanaw ajak makasurawn. Nakakarkarit dagita ka Aruba. Uray kumaano jak amaw. Apada tayo mo't lang amang urkura guys. Daka di manen Vincent ti dakdaka matam. Sino pa'y kuma? Iso dalaang mati palangkwad dito lugar tayo. Apay ay anapudot akanayon ti ulong kadakwada. Awan met ar-aramiden daken ka amati. Anyang awan? Kanayon da ngay pasikat anabuslo na kanayon ti apit da? Ay nalakay, panunot mula dayta. Nagsingpot tupay ti pamilyada. Si kalangamin ti ayan ti parikot. Ay basta! No may kanakiti kundaw ay balsek na kita tao. Dayta ti saan mo nga aramiden, Abelardo. Agpanunot kakit di itinasayaat. Saan ngamin aday talatan apal mo ti agarikan ka. Ay basta! Awan makalapad iti kayat ko nga ramidan. Kita sita, bakat. Napintas man ang tirubwat dagiti mula ta. Wen nga rod, lakay. Sigurado, nabuslon man ti maapit tayo. Banag arumbang laang apagyamanan tayo iti Apo. Wen kasta ti rumbang. Gapu tayo so ti pagtataudan ti amin aparabor ang maawat tayo. Husto ka, bakat. Adto'y ti palaken bareta. Kita ekman no anya ti aramiden da Vincent. Gapu iti aramiden kaya talon na. Ne, apay dagita palaken bareta lakay. Papanam aya katrabrabiin. Ako dalamapan ko isimpay di talon. Bakit? Sige, mapanakaon. Tapno agawid akmat ladagos. Abelardo! Sa dino talaga aya ti papanam! Abelardo! Ay sus, sa balin samutan ti pampanunutan ti asawak. Tinasayaan, surutak. Talaga asabali ti agparparik na kanya. Tita, nalayusen dagiti mula ni Vincent. Isuki din ti kanayon yagsuswerte. Naglaingan nga. Kita ekman no niya tiramidan na. Apaman amakita na ti kataltalonan na. Kunang tupay kat nga damanin kalukwan nga aramidam. Anya tararamidam dito, Marta?
Apa sinurot nak? Gaputa nagparik na kanyak nga da sa bali apang panggapam. Unay kamutan, Abelardo. Saan ka kadi ang mabutang iti kastoy ngar aramidam? Kasanon numaduktalan dadag iti kalukwan ngar aramidam. Oy, psst! Sumardeng ka. Di tanto pulos maamuan. Asyak ti akin aramid iti daytoy. Ha! Kita ma. Nalapuno saen. Sigurado amalungsot amin dagiti mula na anateng. Oy, Marta. Ibagbagakin ka. Di mo gamden ti agsaw. No di mo kayat amataksan ka kanya, ha? Anya? Ala, agar mo sar ka pa, hisakbay amapan ka ijay talon. Agyaman ak, bakat. Naimbaglakit din tanagagat ka nga asawak. Pasablogan nakmanan. Alakit din, mangan kan. Agiddan kami ton amangan iti anak ta inton makariing. Pudno mati bagbagak bakat. Sige nga rod. Mga anakon, tamasapa ak amapan ijay talon. Masapul ngamin amadalusan. Gaputa adun ti agtubtubo aruot. Alang arudan. Inton maparubwatak ti anak ta, umay kan tutulungan. Siyak ti makam mo bakat. Kabaalak adalusan ti talon ta. Iso nga uresaan kanton nga umay. Tapno saan ka unay amabannog. Basta, umayak to, tatulungan ka. Ada akon, bakat. Ne, apay ngay akas ta tilangam anagawid. Awanan, bakat. Sigurado ang malungsot amin dagiti mulak anatang. Ne, anya tinapasamak. Nasakit nga angaw da ito, bakat. At danang palayos ka dagiti mulak, manipod iti irigasyon. Anya? Amangan no adda pa'y mabalin nga apitan. Ala, mapanta, tainta apitan. Ay sus, agkurangan at ipagmatrikula ti anak ta. Sapay kasapulan ta ti kwarta. Patibkaram tiriknam, bakat. Mamati ak, nga adda ti Diyos amang tulong kada tayo a pinarswana. Unay matan ti pada a tao. Ay, Diyos ko. Tulungan na kami nga agbalin anatibkar kadagiti amin a panubok. Ay, unay matan a kinaranggas ti pada a tao, anak ko. Nadadaol amin ang dagiti mulmulam adandani ko man maapit. Uwan nga ron nanang. Sapay umadanin ti panagbayad ni Marian nga apo ko yo iti matrikulana. Siguradong agkurang ti basit ana urnong mi. Ay, ada kaas iti Diyos, anak ko. Ikamang mukan kwa na dagiti amin apakarikutam. Kat mamati ak, ipaay na amin akasapulan nyo iti pamilyam. Uwan nanang. Kasta talaga ti aramidak. Mamati ak. Nga awan ti saan nga ipaay ti Diyos. Basta napasnag ti panagkid daw. Husto ka, anak ko. Ado dagiti umapal unay ken ka. Nga mamati ak adidan to agbaligi abang perde iti pamatem. Nanang. Jak itulok adag ito'y apan nubok. Timang dadaal iti pamatik. Patsak. Nabusbuslon tumanan ti parabor ti Diyos. Gapu iti kastoy anak kapayan dagiti mulak. Nanang, amok ana dadaol dagiti mula tayo. Nga masapul kon ti pagbayad ko iti pagadalan mi. Masapul ang makabayad ak iti matrikula tapno makaeksamak. Diyak ka mo anak ko. Urayan ta ni tatang mo. Napan nagdiskitar iti pagbayad mo. Sapay la ko mga rod, tada masapulan ni tatang. Bayan nyo, igaad ko ti agadal, tapno syakton ti agtrabaho para kada tayo. Sapay la ko mga rod taad na madiskitaran ni tatang mo. Ay sayang mo ti kinargat mo ang makaadal.
to'y abiyag. Urean niya taramidak. Saan lata guminawa ti biyag tayo? Ita, masikog tinauna nga anak ta. Unay kang aminan ayan lakay. Tauray ka sa no ti panagsalukag mo, no dakas mat ti aramid mo. Awan pagmamaayan na. Gaputa adayo ti parabor ti Diyos kan ka. Adula amin day tagay bagbagambayt. Sikati na dagita anak ta. Rumbeng kuma disiplinami da. Di na kun pabasulan pa'y Abelardo. Agbalbaliw kakit din. Ikatam ti kinamanagapal mo. Tawan na saya at nga identidakas nga apal di tapusom. Aniya? Apay ngamin anapaidam tigasat iti pamilya tayo. Iso nga apalak unay ni Vincent. Tauray namin ano ko na dinadahil ti mula na. Nakapaadal lata iti anak na. Nabuslon lata ti parabor kan kwa na. Tay na kunakon lakay. Baliwa munti na alas agalad mo. Awan mapasamak itibiyag tayo no kastamlatan. Vincent? Ni, si kamad gayam, pare Abelardo. Itaman pa nga inasit ganak dito'y talon. Gapota, da kayat kong ibagakin ka. Anya ka di dayta. Napatagsakit di ah. Pakawanin na.
Pare Vincent. Anya ti kayat mo asawan. Kan apa yang agkid daw ka iti pamakawan. Kwa pare. Aglonak. Siyak tinang layos kadagiti mulam. Kastamatan, asyak matlaang tinangibulos itinuang mo. Tapno araban na dagiti mulam. Kan, dagiti daddo mapay asaan anasayata na pasamak kadagiti mulmulam. Anya? Pare, sapel ako mata, mapakawanak. Ngam apay nga inaramid mo tikas jay. Anya ka dila unay tinagbasulakan ka. Apalan ka ngamin pare. Kanayon anabuslon ti parabor ti Diyos iti pamilyam. Kanayon anabuslon ti hapit mo. Idinto ta siyak. Kanayon agamalugi. Tunggal agmulaak. O inusan, apag isulaang ti hapit ko. Ape asikalaan ti parparaburan ti Diyos, pare. Ada ka di pilpilyan na, ngay paayan lang ka dagita. Among pare, nagbidot ka. Ngamin, parparaburan na kamatlaang ti Apo. Nalabit asan mo lang ang makita. Gapo iti nalabas nga apal mo kanya. Anya? Pare, umasidag ka iti Diyos. Kidawam ti tulong ken asina. Ket makita ken mariknam ti panagbaliw ti biag mo. Di ka agdanag. Napakawan kan, pare Abelardo. Agyaman ak pare. Ikarik. Jaktun ulitin dagiti madingin aramid ko. Agbalbaliw akon pare. Ket ipang pangrunak matan ni Apo Diyos. Awan ibo nga tinalabos nga apal. Dinto maparmek dagiti pudno amamati iti Apo. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.